Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nkulu amayi chigawo chino chakumwera kulemekezeka mayi Maria Mainja lero takuonani muli kuno Kongoloni mboma la Palombe. Mwina mkomano umene utsiku la lero mwina munapesa utenga wanji nzika za kuno ku Palombe kwenikweni azimayi anasonkhana pano tsiku la lero. Tinabwera kunoko ku Palombe no kudzacheza ndi amayi osiyanasiyana kudzamva mavuto awo komanso kudzalimbikitsa kuti pa 16 September Profesa Apita Mutharika akulowa mboma ndipo palibe cholepheretsa iwowa amuchite support komanso achite support mashano MP athu amene asankhidwa kunoko kuti anthuwo ayende limodzi ndi Profesa Apita Mutharika. Mpapo malipoti osiyanasiyana akukamba kuti chipani cha TPP maka kuno ku Palombe ndi makumaina kuno kumwera akuti mphamvu zake zikunkani zichepera. Mwina mungapereke uthenga otani kapena mungafotokozesa otani pa malipoti ngati amenewa? Malipoti amene mungamve aliwonse okamba kuti TPP kapena palikena kake kamene kangatisamwitse ndabodza. Chifukwa kunoko ku Palombe ngati kuli district imene kubwera kuno yonse idzapotere Profesa Apita Mutharika 100% ndi Palombe. Nkona lero tabwera kuno kuti tidzacheze ndi azimayi chifukwa tikudziwa kale zochita zimene azimayi wadzache ndipo ngatinso kuli district imene even campaign ya DPP sitipanga ndi kuno chifukwa kuna anthu amamukonda kale Profesa Apita Mutharika. Kunoko ku Palombe kulibe UCP achakwera kuna anthu samadziwa akabando kuna anthu samadziwa anthu sakudziwa president ina aliyese kunoko akudziwa Profesa Apita Mutharika basi. So ndalimbikitsa azimayi akunoko kuti asadandaule ndi mavuto amene achakwera abweretsera chifukwa Profesa Apita Mutharika akubwera pa 16 September ndipo awina ndipo alamulira dziko lino la Malawi. Fetereza atsika, chimanga chitsika, zinthu zambiri zibwerera m'malo mwake. Malipoti akuti katundu wabwera ngati shuga wafika pa 6,000. Mwina mungakhale ndi uthenga wanji kupita kuboma makapa kupera kwa zinthu zimene zolemekezeka mayi Mainja? Ndikufuna ndauza achakwera kuti iwowo amadya zinthu zaulere. Zinthu zaulere zimene amadya achakwera ndi zimene anthu awawo aku Palombe azimayi awo amakhomera msonkho. Pamene akudya soseji ndikumadya mpenga kunyumba kwawo akumbukire kuti kunoko ku Palombe North azimayi awo akufa ndi njala. Komanso akumbukire kumpoto ivi kwawoko kwa Malembe kukasiya anthu akufa ndi njala. Si nyumba ina iliyonse imene ikudyedwa sima ikudyedwa soseji. Amayi akunoko ku Malawi ndifuna ndachite promise achakwera azimayi awo agwirizana ndipo pa 16 September achotsa achakwera mboma amuyikamo pita. Pakucheza kwathu ezingapo yapitayo tinamva Palomita ikupasani danga lalikulu kwambiri akuti DPP imene kuzawina kwa imeneyo amati akufuna kwa imeneyo mwezi watawu amati mukoza kuzawina ndipo chakuti percent. Chifukwa chani kuzafika siku la lero simukukhala pansi mukupitabe mukangalikabe pamene mwayi yonse kupera ku chipani chanu cha DPP? Chifukwa chani simukukhala pansi? Ife sitikukhala pansi oziwa ndi kulemekeza munthu ovota. Tikanatha kukhala basi timakhala kunyumba koma palibe munthu amene amawina atakhala kuchipinda kwake mavoti sabwera kuchipinda sizimateka. Koma tikuyenda kuti tilimbikitsane nawo amayi, tilimbikitsane ndi anyamata, tilimbikitsane ndi azibambo ndi mafumu kuti 16 September mavoti amene akubwera wina aliyense akamuvotera Profesa Apita Mutharika kuti Malawi wakale uja ogula chimanga 10,000 abwerere. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.